Ithi ke le yami iBhayibhile xa ifundwa kakuhle, xelelanani iziphoso nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu isikhungo selungisa siyeyisa. Lelizwi lemvuselelo ngalomhla we-19 ka-Okthobha 2025 emasihambe ngalo bazalwane. Andirhaleli kulanda mbhali, kodwa ndirhalela nje ukuhlala kule ndima yesihlanu kaYakobi, ndihlakule kuyo kuphela. Uqala lo mbhali athi amandla omthandazo. Okokuba kukhona izinto ezinamandla baphulaphuli beSabela FM esake seva ngazo, kodwa ayikho into enamandla ukwegqitha umthandazo. Umthandazo kukuqhagamshelana nongabonwayo kodwa owaziwayo baphulaphuli beSabela FM, nongabonwayo kodwa imisebenzi yakhe esiyibonayo baphulaphuli beSabela FM. Umthandazo baphulaphuli beSabela FM kukondlala inhliziyo yakho kuThixo owakudalayo, wakubumba okokuba ube ngumuntu ophilileyo. Bazalwane abathandwa inkosi, umthandazo yincoko phakathi kwakho nezulu baphulaphuli beSabela FM. Uba ke ubungaqondi, uthi ke uYakobi unamandla umthandazo baphulaphuli beSabela FM. Phambi koba ke ndithathele enzulwini ngale vesi, xelelanani iziphoso nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu isikhungo selungisa siyeyisa. Phambi koba ndingene kule vesi, kodwa ndicela ukuthi bazalwane bam abazintanda, umthandazo it's not what we think. Indoba uThixo sisoloko simxelela the to-do list, into yokokuba Thixo ndiyalala ngoku ndigade ngobu busuku, Thixo ndiyavuka ngoku ndikhusele ezingozini. It's not about that. Umthandazo i-relationship kuba umthandazo ufuneka uhlale uwenza, hayi buwenza ngenxa yemeko, kodwa uwenza ngamaxesha odinga ukuncokola ngawo noThixo baphulaphuli beSabela FM. So ndivumeleni ke ndithi inhliziyo yakho ukwazi uyendlala emthandazweni noThixo wakho, ukwazi ukubona xa uthandaza. Isithele Bashumayeli la vesi ebuza into yokokuba undazi ngantoni Yesu, athi ngexesha ubuphantsi komthi womkhiwane ubuthandaza ndayibona inhliziyo yakho. Ewe bazalwane bam abazintanda, sicela ukuthi ngoku iculture yabazalwane neyobuzalwane ngumthandazo baphulaphuli beSabela FM. Ziqhelise ukuthandaza baphulaphuli beSabela FM. Solinda kude kube khona imeko ethi thandaza, kodwa zifundise ukuthandaza. Bathe abafundi bakuziqonda into yokokuba abawuchana umcimbi wokuthandaza babheke kuYesu, bathi uYohane ubafundisile abadisipile bakhe, thina asikwazi ukuthandaza. uYohane uMbhaptizi
ewe ubafundisile into yoba kuthandazwa kanjani, wacenzelya kuyesu into yokokuba njengomfundisi afundise ngomthandazo. Kodwa ndiyawuthanda umthandazo ofundiswa nguYesu. Ewe bazalwane, uthi yithani xa nithandaza bawo wethu, ayingowakho wedwa, ngowethu sonke bawo wethu. Uthi uYesu iqale kuloo ndawo uThixo njengo-alpha baphulaphuli njengesiqalo bawo wethu, njengobawo wezinto zonke, akubangakho nto uThixo angekho. Ekuqalekeni ke wayekho uThixo. Ewe baphulaphuli beSabela FM, uyiqala kuloo ndawo incoko yakho ukuze sikwazi into yokokuba uthetha nabani, uthetha ngabani. Baphulaphuli beSabela FM, kufuneka iqale kuloo ndawo. Wena wawukho iintsuku zingekabikho, mdala weentsuku, uqala kuloo ndawo umthandazo. Uthi kuYakobi umthandazo unamandla. Unikeza lo heading eqala ethi bazalwane, uba kukhona izinto ezinamandla. You know, ii-trucks ezihamba ezindleleni zilowudwa umthwalo olingene namandla azo. Should ba ubeke ngaphezulu, i-truck ayikwazi ukuhamba because umthwalo ungaphezulu. Kodwa bethunana, xa sisenyusa izinto ngomthandazo zibheka kuThixo, akaxakwa nto uThixo, unamandla onke, akahlulwa nto uThixo. Ngoko ke akukho nto esinoyisondeza kuThixo ngomthandazo imehlule uThixo. Bazalwane bam abazintanda, ewe ingxaki yakho inkulu xa uyijonge ngamehlo akho, kodwa ndizisa uThixo omkhulu kakhulu ngaphezu kwengxaki yakho. And ndizothi kuwe, sondeza ingxaki yakho kuThixo omkhulu kakhulu ngaphezu kwengxaki yakho. And uthi ke ngolombhali amandla omthandazo, ivesi esime kuyo, xelelanani iziphoso nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu, isikhungo selungisa siyeyisa. Bazalwane bam abazintanda, ndicela ke ukutsho kuni okokuba umthandazo unamandla. iBhayibhile ithi, when you do the right things, when you imitate God, when you mimic God, baphulaphuli beSabela FM, when you do the will of God, kunyanzelekile uThixo abe kule ndlela uyihambayo because ufuna ufana naye. Baphulaphuli beSabela FM, ungangagqibeleli kodwa xa uqala usenza izinto ezithandwa nguThixo nezifunwa nguThixo, uqala ukum-invite uThixo ebomini bakho, because ukwenza kwakho okanye xa uzijongile uthi ndinqwenela ukwenza into entle, loo nto intle ofuna uyenza is because i-inspirishwa bubuhle bukaThixo. And so ke sifune nathi uba ngabantu abenza izinto ezintle because si-inspirishwa bubuhle bukaThixo nokulunga kwakhe. And sizenza izinto sele ngamanye amaxesha siyiqonda kakuhle into yoba aba bantu esibenzele ezi zinto abazideserve, kodwa because we are inspired by the beauty and the wonderfulness and the glory of God and the will of God, sithi ngenxa yaloo nto sifuna ukwenza okuhle. And ke ndifuna ukunithatha ndinise kwincwadi yeGenesis. uIsaka waye wabona intombi ekuthiwa nguRebecca, wayizeka, akayithanda nje
ngokuthanda nje umfana ethanda intombi, kodwa wayithanda with intention. Wayithanda with pure intentions. Zoba akafuna uyichithela ixesha le ntombazane enguRebecca, kodwa ufuna uyenza ibe ngunkosikazi wakho Isaka. And so ke uIsaka xa wayisondeza uRebecca abe ngunkosikazi, kufanele into yoba uThixo akhwelete, because iBhayibhile beku-Adam no-Eve isizobela umtshato from the onset. Ivalwe incwadi ye-Old Testament isixelela isizobela umtshato. Ivulwe iNew Testament ngemiracle yokuqala uYesu wayenzekana emtshatweni. Ivalwe iNew Testament ngezityhilelo zisithi ibandla ngumakoti, uYesu ngumyeni. So xa uIsaka wayithatha, waye-attracta izulu ebomini bakhe. Baphulaphuli beSabela FM, kwavela ingxaki etshatile uIsaka. Kwavela into yokokuba uRebecca akakwazi kufumana mntwana. Ewe baphulaphuli beSabela FM, xa isithi iBhayibhile akakwazi, ithi onke amacebo anokwenziwa emhlabeni zange abuye nanto okokuba uRebecca makakhulelwe. Baphulaphuli beSabela FM, ithi iBhayibhile uIsaka wathandaza, uThixo wathandazeka, wamitha, wakhulelwa uRebecca, wazala umntwana. Baphulaphuli beSabela FM, ewe ngoba umthandazo unamandla. Umthandazo unamandla. Umthandazo. Xa singena ke baphulaphuli kule vesi sikuyo namhlanje, xelelanani iziphoso, nithandazelane ukuze niphiliswe. Sinamandla kakhulu isikhungo selungisa siyeyisa, bazalwane bam abazintanda. You know, when God created us, wasi-creator, wasinikeza imvakalelo, wasinikeza uYesu ilizwi lokuthetha. And sitsho xa siva kabuhlungu, sitsho naxa siva kamnandi. But there are times when singakwazi nokuthandaza. Sibulela umoya oyingcwele okwazi ukutolika iingcina zethu phambi koThixo Yise naphambi koThixo Nyana kunye nomoya oyingcwele, ukuze kwazeke into yokokuba asivi kamnandi. Ewe ngumoya oyingcwele osiqhubela emthandazweni, sakuphelelwa ngamazwi okuthetha. Umoya utolika iingcina zethu kuba ukuncina nokugula kwethu kungumthandazo kuthi. Kusisikhalo esivakala kabuhlungu ezindlebeni zikaThixo, and uThixo akakwazi kunyamezela ukubona umntwanakhe ekhala esiva kabuhlungu. Njengomzali okhathalayo akakwazi, and uThixo akakwazi ukusonga izandla umntwanakhe egxuma ekhala esiva kabuhlungu. Baphulaphuli beSabela FM, ndivumeleni ndithi kuni, iqala ke ngoku uYakobi xa ibhala le ndawo esithi bethunana, okokuba kukhona umuntu phakathi kwenu, ewe ova ububi, ewe baphulaphuli makathandaze. Ukuba khona umuntu onomxhelo owonwabileyo, makenze indumiso. Both these feelings, the joyful feeling and the sad feeling, connect with God. Whether you are joyful, praise the Lord. Whether you are in sorrow,
petition through a prayer ingxaki zakho kuThixo. Connect with God. In good times and bad times, connect with God. In moments when you feel discouraged, connect with God. In moments when you rejoice, izinto zihamba kahle ngohlobo oplane ngalo, connect with God. Success yakho, impumelelo yakho, soloko ngalo lonke ixesha uyinxumanisa, uyilungelelanisa noThixo. Bazalwane bam abazindanda, ndiyakubulela Thixo ngesonka semihla ngemihla. Ndiyavuya Thixo umntwana wam upasile. Ndiyabulela Thixo ngesipho somyeni. Ndiyakubulela Thixo ngesipho somsebenzi. Always connect with God. Baphulaphuli beSabela FM. Sizakuni ngoku sisithi make no mistake. You need to connect with God. You need to connect with God. Let God be the source of your success. Mabathi abantu xa bekubuza into kokuba imali oyirholayo nendlo yakhileyo azidibani, uthi ayisengawo awamamandla kuphela. Ndina source endenzisa izinto ezi unusual, ezingaqhelekanga. And lo source nguyehova umdali wentsuku. Baphulaphuli beSabela FM, sizakuni namhlanje sithi the aim, injongo kaThixo yokwakha umuntu was to make sure into kokuba uhlale ne connection nomuntu. But isono sathi sakungena sakhumsansa phakathi komuntu noThixo. And therefore uYesu came to create a bridge yokubuyisela obubudlelwane. The purpose was that noba siphile emhlabeni uThixo ukulo ihlabathi ekuThixo nguThixo. Baphulaphuli beSabela FM, kodwa sisoloko sine connection noThixo. And therefore that was the purpose. But isono sasehlula kodwa iCalvary yasibuyisela. Baphulaphuli beSabela FM, sizakuni ngoku sithi always connect with God. Mandigqithe ke kule ndawo. Webazalwane, uba kukho umuntu ofayo, in other words umuntu ogulela ukufa, umuntu abathi ogqirha le veki akazuyigqiba esaphila, and science cannot do anything else to keep him alive. Uba kukhona umuntu onesifo esibulalayo, uba kukhona umuntu onengxaki emxakileyo, makancede lo muntu, azincede naye, abize amadoda amakhulu, the elders of the church, abize amadoda amakhulu ebandla. Amadoda xa iwabiza amakhulu ebandla azokwenza into enye, azakuthandaza, amcele, amntokozise, amcenge uThixo ngenxa yakhe. Baphulaphuli beSabela FM, amthambise ngeoli egameni lenkosi. Don't focus much on the oil, but the act that must be done, it must be done in the name of the Lord. And therefore, it might be water, it might be oil, and it might be anything else. Kodwa lonto xa isenziwa, it's just a symbol. Mayenziwe kodwa yona egameni lenkosi uYesu Kristu. Ngoba
alikho elinye igama elimisiweyo ezulwini nasemhlabeni naphantsi komhlaba ngaphandle kwegama elinguYesu Kristu. Lakubizwa igama likaYesu amadimoni ayarhwaqela, ukufa kuyathabalala. Baphulaphuli beSabela FM, ewe kuzimpilo lakubizwa igama likaYesu Kristu. Weza ukuze azokusiphilisa thina sifayo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe uthi ke umbhali umthandazo wokholo. Take note baphulaphuli beSabela FM. You know, namhlanje kukhona abantu abathi Yesu khawuleza ubuye. And umbuzo okhoyo into okokuba xa inobuya uYesu angalufumana nukholo. Baphulaphuli beSabela FM, angakufumana ulikholwa na xa inobuya namhlanje uYesu? Baphulaphuli beSabela FM, ukholoswa kwizinto ezingabonwayo, kuThixo ongabonwayo ngeliso lenyama, kodwa ovakalayo kuba ukhona kwaye uyasebenza. Zinintsi indlela uThixo asebenza ngazo ezimpilweni zethu nazikhila ngazo ebomini bethu. Iintaba neenduli zisixelela into yokokuba zasekwa nguThixo. Isibhakabhaka namafu neentaka zisixelela into yokokuba, ilanga nenyanga zisixelela into yoba yindalo kaThixo. Iiflowers nezilwanyana zisixelela into yokokuba nomntu uyindalo kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, and therefore umntu onalo ukholo utsho ke ngoku akwazi ukuphila. Okanye xa la madoda ethandaze nokholo athi akwazi ukwenza izinto. Baphulaphuli beSabela FM, ukholo olungenamisebenzi lufile bazalwane, ukholo olungenamsebenzi. Naba abantu bayagula badinga ukuthandazelwa, naba abantu bayavuya badinga ukuvuyiswa. Baphulaphuli beSabela FM, in good times and bad times ibasebomini babantu bazalwane bam abazintanda. Ewe ke ndiza kunike ngoku ndisithi, ewe uthi ke lo mbhali, xelelanani iziphoso uthi mhlawumbi it might not be easy into yokokuba usondele etroneni kaThixo. Mhlawumbi usanokoyika ubungcwele bukaThixo, kodwa once you confess your sin, baphulaphuli, ukukonfessa ke ukuthi ndibulele is to say it again, kukuthi ndidlwengulile, kukuthi ndikrexezile, kukuthi ndixokile. The minute bethunana sisigulisa thina, remember umuntu uzigulisa ngoba ne-denial yokuthi into akayenzanga beyenzile. Kukho ibali lamntwana inkwenkwe nentombazana ababezalwa bobabini. Le ntwana yaphula isitya seglass, yabangazama ukusingciba iphinde isibuyisele eshelfini. Kwacaca into yoba siyabonakala uba sephukile. Kwahamba iintsuku uyise nonina bayibona le nto, kodwa bathula. Yathi le ntombi kubhuti wayo, big brother, ndizokuxela uba ngaba awundiphi eliqatha lenyama yakho, ukuba wena uphule isitya sexabiso sabazali bethu, and akekho omnye umuntu okubonileyo ngaphandle kwam, and therefore ndim ozokuxela. Wahlala lo mfana esoyika. Every meal wayisitya, lekwesidlo wayisitya, wayivele lo mntana oyintombazana athathe nje ngokhongozela athi uyayazi sapha. So wangcungcutheka lo mfo kuba ebona into yoba akakwazi kuyivuyela iplate yakowabo, because kukhona umuntu ozokhongoza, akhongoza inyama, sheke esitya iveg nestarch. Wasuka ngenye imini wathi summoned i-courage, wathi tata, ndifuna ukuxelela into yoba esasitya sephulwa ndim, ndazama ukusingciba, asangcibeka,
ndazifaka phaa ekhabhathini as if asephukanga, kodwa ndicela ukuthi uba ndim. Wathi uyise, mntanam, uyandazi into yoba ndinifundise ngokunibetha xa nenza izinto ezirongo. Andizukubetha namhlanje. Anyway, bendazi into yokuba sasitya sephulwe nguwe, but bendilinde into yokokuba ude utsho into yoba sephulwe nguwe. Kwahlalwa ke kuluxolo kuluthando. Ngaloo mini, it was the first time after a long time, emveni kwexesha elide, ekwazi uenjoya ukutya kungekho umuntu ozokhongoza isandla. Weza udade wabo omncinci because bengekho ngexesha unyana ebezixela kuyise. Wathi ke bhuti isandla beka. Wafika lona esithi aniselokhoboka, aniselobanjwa, ndikhululekile ngoku. Akho nto utata angayaziyo kwaye utata undixolela. Yadana iyanga sister kuba oko ibimkeje ibimprisoner ngale nto yoba kukhona imfihlo engekathethwa ebazalini, and sakuthethwa uzokufumana ipunishment. Baphulaphuli beSabela FM, siza kuni namhlanje. Uthi ke lo mbhali, xelelanani iziphoso, xelelanani iziphoso ukuze bethunana ningajajani. Xa umzalwane esithi kuwe ndikreklezile, you don't have to judge umzalwane wakho, kodwa kukuba umbambe ngesandla uthi kuye masiye kuThixo ngomthandazo. Uthi kuThixo, Thixo, nanku umzalwane wam esiza phambi kobuso, ndimsondeza phambi kobuso bakho. Uthi uphambukile endleleni and uneentloni zokuzozixela into yoba wonile, kodwa kum esisono kasikhanyelanga. Ngoko ndilingqina lokokuba usixelile isono sakhe kum. Uthi ke uThixo kusakuba njalo, ahlise umbetho wentsikelelo yakhe, athoba amandla akhe, athi lowo noba ebenze isono uThixo sixolele. Ukuxolela kwakho uThixo kukusilibala isono, usibeke kude njengentshonalanga empumalanga. Kungaphindi uThixo asibalele kuwe eso sono, kukulibala kwakhe uThixo. Baphulaphuli, uThixo akhethe ukuthi delete the record yoba wonile. And asoloko ekujonga uThixo njengelungisa, njengomntu ozama ukwenza okulungileyo. Masingayifihli le nto bazalwane, siphila phakathi kwesono, sikhawulelwa esonweni. Kukho amaxesha okokuba sihendeke sisono, and sibe sisazi into okokuba siyona phambi kobuso bukaThixo. And ngamanye amaxesha ihlabathi becomes attractive. Liyasitsala ihlabathi side silibale nangovumo lokholo nangezibhombathiso esazenza phambi koThixo ngenxa yobuhle behlabathi. Kodwa sakusikonda baphulaphuli beSabela FM, and sakusixela uThixo ulungile. Ze noba singagula nasesiphini isifo, uba sithe sazixela izono zethu, khumbula okokuba umthandazo welungisa uyagqobhoza. Zikhona izinto ezingawubamba umthandazo wakho ungafiki kuThixo. Zikhona izinto uThixo angathi xa ewehlisa impendulo yomthandazo wakho idelay ukuza kuwe. Kodwa umthandazo welungisa uyagqobhoza.
And so ke uthi umbhali uEliya wayengumuntu onoluvo njengani onenyama negazi kodwa wathandaza for 3 years and 6 months intoba imvula mayinganethi ayanethi imvula. NguEliya onjani lo okwazi ukumisa indalo ngomthandazo? NguEliya owoyika isono nothanda uThixo ngaphezulu koba ethanda ububi besono. Ewe baphulaphuli beSabela FM, ndizoniyeka ngokelithi hambani ngomoya soze nizalise inkanuko yenyama. Hambani ngomoya, thandani uThixo. uThixo ngumoya, hlalani nikumoya, zigcineni ngendumiso. Saturate yourselves in the word of God. Zisowukheni elizwini likaThixo ngalo lonke ixesha. Ningayi-entertain ingcinga engendawo, ingcinga engendawo. You know, we cannot control our thoughts. We really cannot control what we think. But the problem is that xa kusiza lento imbi uyicingayo, uyihombise, uyidecorate, izamos naked, uyinxibise ngokwe-imagination, uyakhe uyifake i-makeup ide ibe yinto ekutsalayo. So dismiss isaqala ukufika ingcinga ngendawo. Andingowakho Satan, suka phambi kwam. And omakhulu bethu besahamba icawe benamandla babemane becula ingoma ethi Sathana suka endleleni uboni siyathandaza. And ndiyandikhula ndi-understand intoba utshaba lethu ludala kunathi, kodwa sinikwe thina amandla amadala phezu kotshaba lethu. Ngoko amandla loyiso akuthi ngamandla kaMoya Oyingcwele, because la mandla siwabona ngoba vusa uKristu ekufeni intoba anako ukumoyisa uSathana namaqhinga akhe. The only thing bethunana eyenziwa kukufa kukusigcina sifile. So amandla okufa is to keep us dead, but amandla kaThixo kukusivusa ekufeni. And therefore I'm submitting to you intoba xelalanani iziphoso. Account to one another as brethren, and do not judge one another, but go to God in prayer. Niyothi Thixo sibuthathaka apha nalapha, siba nenceba kuthi olele iziphoso zethu egameni lenkosi. Bazalwane bam abazintanda, ilizwe liyagula, kodwa uThixo usibizela ukuba namhlanje bazalwane masimthandaze ngokholo, simthembe uThixo. Akho nanye into eyoze imnqabele uThixo.